Omuchakano isano nemo. Mwanya bantu bakagenderera komentekana asense. Na abana baiseke bakaigurwa asebare. Abamura ba Nyasaye bakarora baiseke ba mwanya bantu nganigo baare nebieni ebiya. Bakenywomeria aso gwechorera onde bwensi baganetie. Elio monena agateba omoikone tokunyara komenya ime ase mwanya bantu kare na kare ekiagera ere no mubere ogokwa asa yo emiaka yae nigerabe liga nerimo na 20 yoka asenga kieyo na kogenderera ama muntu na amenyeta asense ekera abana abamura ba Nyasaye bale kunyoma abaiseke ba mwanya bantu na konyora abana abo nabwo barenga abantu chituoni bale gotogigwa agwokare monena karanga obuwe bwa mwanya bantu no bonga sense na kera okoroberia na okorengereria wechinkoro chiabo no kobe butambe asa yo omonena ageitia ekiara atongete mwanya bantu asense agaichana somo yoye ilio monena agateba mwanya bantu abo na atongete nimbarusi asense gosetali mwanya bantu boka kolene ne chingiti ne chikwagura ne chinyoni ne itirie ekiagera na atongete barabwo na chirochio kolende nu akanyoro wanjerwa asobosibwa monene oyo noro muroberio bwororerwa nu era nigarenge omonto omoronge na omoikiranu ase ekiare kiaye era akaba ogotara amona Nyasaye akaibora abana bamura batatu nabwo Shem na Ham na Yavet ense ekaba yasalekire asobosibwa Nyasaye egaichorwa nobotindi noboregani Nyasaye akaroranga ense yasalekire ekiara kero omonto obwatiri chinjira kyobosaleku asense eli Nyasaye agatebya nu narorere ngani kore okobao kwa mwanya bantu bonsi ekiara baichoiri ense obotindi noboregani nimbasirie amonense ekorero obwato obonene bw'emete yebirobo obanacha ime ebinyomba na obome eramu ime na isiko obwato obwo nigo orabokoreiga obutambe bwayo nigo borabe obwebirengo by'amaboko 300 na obogare bwaye amaboko 50 na obutambe bwaye guchya iguru amaboko 30 inse yekerama otigeri ibaga lyokorento oburabu aso obwato obwo orikore obutambe guchya iguru obwekerengo gyokoboko okomo obeke gesieri likerense emo onachane obwato obwo amagura 3 amaronga 3 inakirora nindete toigo igoro yense ninsiri mwanya bantu na binde byonsi bire moyo keregento kera sense goikagekwe kolende ninkore okubwata na kugotiana naye aye noso aso obwato amona abana bao abamura na mokao na bakaba mura bao na orente aso obwato ime chingiti na chinde chionsi kira moyo echia keregesaku ibere chinsacha ne chinkungu chibe moyo amonaye ase keregesaku yechinyoni ne chingiti chionsi ne chikwagura igoro asense ochirente ibere amonaye elinde chibe moyo
oire ndagera egochia koriegwa oyegache iyo erabe ndagera yaino ni ya chirochio nabo igo nu akorete agakora ayonsi Nyasaye amochigete